Oran to le mhata, níl an som tuc a ghoit. Catúin teolas carta aimsú agus an mhata in níosin. Oran tá sé seo deacar, tá na focla beidir a bhálach is scríomh nó sa gaint. Ach an jobh, tá mus chun cúpla clása ólam, le go maimus an ána seo a dhéana níos éasca. Brennan seo. Tá cúpla céimán. Lé an cheist faoi ró. Is málam sa dhéana faoi ró nó faoi srí. Uanta na lé mud an chéadúra cáiliú mud amach ar rudí tábhachtacha. Is málam sa pectúra dhéana freisin. Tin se rudí beidir níos éasca áit. An tíú chéimeann sin ná an ceist chur tain. Cead atá le déana. Tá an ceann sin tábhachtach. Díríonn sé do chluigeann ar an mhata ceart. Éibre cear, oibre go macha. Déanann an mhata atá an cheist i chur ort a dhéana. Éibre cúig déan seice go deire, agus i cheist chur tain onion do ragra cíal. An tábhachtach. Cleachta muid sin inis, tá ceist agam roit. Tá seán a gera trí féire clúsan a cheannach. Ceann cho hain, ceann cha char síle, agus ceann cha dhifur. Tá €200 aige. Costíon péire amháin clúsan €60, amúna rohan aige. Céhéid sin seála a dheoise. Léime úr amháine, ach, tá má ghala léomh díos, le duine cinnta go dtíigim go díreach chur ceistearm. Tá seán a gera trí féire clúsan a cheannach. Ceann cho hain, ceann cha char síle, agus ceann cha dhifur. Tá €200 aige. Costíon péire amháin clúsan €60. Amúna rohan aige, céhéid sin seála a dheoise. Nis, céad na rudí tá tábhachtach an sin. Trí féire clúsan. Tá sin tábhachtach, tá san céhéid bhfuil mhaid. Bhfuil sé tábhachtach, bhfuil sé a cheannach a hain agus go síleach sa dhifur? Níl dá ide. Tá tábhachtach bhfuil €200 aige. Tá sé tábhachtach go gusníonn péire amháin clúsan €60. Agus ní cheiste go deire, an bhfuil an dóchan aige aige. An bhfuil go leor aige chun na clúsan a cheannach. Sin ceann gan na ceistnaí, agus ceist eile, céhéid sin seála a dheoise. Nis, déan muid an mhata nis. Tá me cheap gúil grí maithe mar i gceiste. Gar go leor. So na clúsan, tá brother. Na clúsan, costíonn siad €60 an ceann. Agus tá muid gera tí cín acab. So cén cheist é sin atá siad choráin. Se go díreach, 60 méadaí fá trí. So €60 méadaí fá trí. Dine siúlam. 3 méadaí fá náid sin náid, 3 méadaí fá sé sin 80. So céhéid ar fad? Anha. €180. Ítach. Nis, bhfuil dóchan aige? Tá, bhí €200 aige, agus costíonn na clúsan €180. So tá an dóchan aige. Ach céhéid sin seála a dheoise. I bhfuil is ceist lúide tá an. €200 lúide €180. Náid lúide náid sin na náid. Náid lúide 8 ní féidir, baina muid 100 a seo. De lúide 8 sin na dó. Híon lúide híon sin na náid, €50. Sinna méid sin seála a dheoise. Fair play, bhí sin ítach.